Ҫамрӑксен хаҫачӗ иккӗмӗш хут хӑйӗн вулаканӗсем хушшинче поэзи батлӗ ирттерчӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал ӑмӑрту сӑлтавӗ пичет кӑларӑмӗ ҫӗнӗ ятпа тухма пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитнипе ҫыхӑннӑччӗ. Кӑҫал вара пултарулӑх тупӑшӑвне Чӑваш пичечӗн кунне халалларӗҫ. Сӑвӑ вулакансен ӑмӑртӑвне кирек хӑш ӳсӗмри ҫын та хутшӑнма пултарать. Конкурса ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа, пилӗк хайлавран кая мар пӑхмасӑр вӗренсе килмелле. Хӑй ҫырнӑ ҫаврӑмсем е чӑваш ҫыравҫисен сӑввисем кашнин хӑйӗн ирӗкӗ. Конкурсра сӑвӑ вулакансене жюри членӗсем хаклаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле сӑвӑ вуланине, сӑвӑ тӗшшине, илемне, артистлӑхне хаклаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансен ӳсӗм критерийӗ ҫук. Кирек кам та хутшӑнма пултарать. Тӗслӗхрен, пирӗн кӑҫал ҫитмӗлтен иртнӗ хаҫат вулаканӗ те хутшӑнчӗ. Мӗнле паха чӑваш юрри! Ӑна анне юрланӑран-ши, алран кайми аки-сухи паян кунччен янранӑран-ши? Ҫитмӗл виҫҫӗри Лидия Ильдеркова Шупашкар районӗнчен ҫитнӗ. Сӑвӑ пулман пулсан, юрӑ пулман пулсан пурнӑҫ мӗн тери кичем пулӗччӗ тет вӑл. Хӑй ҫак вӑхӑта ҫитиччен пӑхмасӑр вӗреннӗ чӑваш сӑввисен шутне те пӗлмест Лидия Куприяновна. Вулама юратнисӗр пуҫне юрӑ ансамблӗпе сцена ҫине те тухать. Концерт ертсе пынӑ чухне поэтсен сӑввисемпе, калӑпӑр, Николай Калин сӑввипе, Виталий Шемекеев сӑввипе, Альбина Юратун та, Зоя Сывлӑмпин та, Лидия Саринен те, Светлана Асаматӑн сӑввисемпе, Давыдов Анатрине те калатӑп. Ҫавсен сӑввисемпе усӑ куратӑп та кашни юрӑ умӗн юрату ҫинчен тӗкки, юрату ҫинчен пӗр куплет каласа илетӗп. Тӑван ҫӗршыв ҫинчен, тӑван ҫӗршыв ҫинчен. Кӑҫал ӑмӑртӑва улттӑн хутшӑнчӗҫ. Валентина Белова хальхи вӑхӑтра килте ачапа ларать. Тӑван чӗлхене юратнипе чӑвашла калаҫакан пуканесем ӑсталама пуҫланӑ. Мӗн ачаран сӑвӑ ҫыраканскер батл пирки пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр хӑйӗн хайлавӗсемпе тупӑшӑва хутшӑнас тенӗ. Ак тулалла эпӗ тухатӑп, кӗтетӗп шав-ха ваттине. Эх, Турӑран та-ҫке ыйтатӑп, илсе килсем теп кил енне. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Плешкова вара Шупашкарти 50-мӗш садикри ачасене тӑван ен культурипе, йӑли-йӗркипе кӑсӑклантарма тӑрӑшать. Кӗҫӗн ҫултисемпе вӑл 40 ҫул ытла ӗҫлет. Хальхи ҫӑмӑлах мар саманара чуна савӑнтарас, пӗчӗккисемпе ӗҫлеме хӑват пуҫтарас тесе килтӗм тет. Чӑваш юрри-сӑввисене ачасене хам юрлама, сӑвӑсем калама, ну, хамӑн интерес пур та, вӑл ҫынран килет. Хамӑн интерес пуррипе ачасен те ҫавӑн пек вӗрентеп. Халь тата юлашки вӑхӑтра эпӗ ҫав йывӑҫ туратти пырать-ха. Ҫав сыпӑккисене тураса-тураса ҫавсенчен эпир илемлӗ, вот, например, тӗслӗхрен ҫапла, хӗрарӑмӑн пуҫне тӑхӑнмалли тухья. Туса парап та малтан ҫав авал ӗнтӗ лицон питне туса парап та малалла ачасем ҫав тухьяна шӗкӗрин-шӗкӗрин ҫам пек укҫасемпе хунӑ пек хурса тухаҫҫӗ. Регина Чернова тӳресене хӑй ҫырнӑ хайлавсемпе тӗлӗнтерчӗ. Елена Кириллова та ӑмӑртӑва хавхаланса хатӗрленни сисӗнчӗ. Тапхӑртан тапхӑра куҫнӑ май конкурсантсен йышӗ пӗрерӗн чакса пычӗ. Финалта пӗрремӗш вырӑна тухассишӗн Валентина Беловӑпа Татьяна Матросова тупӑшрӗҫ. Чыс, мухтав чӗлхемӗре, пурӑн ӗмӗр-ӗмӗрех. Ытла ҫитлӗ ӑс пухсан, чӑннипех чапа тухсан, теприне те пулӑшсамччӗ, ҫул уҫса ӑна парсамччӗ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ ирттернӗ поэзи батлӗн кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗ ятне тӳресем пӗр саслӑн пулса Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс, чӑваш филологийӗн тата журналистика факультечӗн студентне Татьяна Матросовӑна парас терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.